Ngorok, aduh, apa-apaan ini? Gawenya ngorok terus, bahaya nih, komandan bule. Gimana ini ya? Ngorok mulu gawenya. Aduh, gimana ini ya? Aduh, mau diajak gawe ngorok terus nih orang. Ngorok mulu gawenya, apalagi mau diajak kerja. Aduh, gimana ya? Aduh, puyeng malah gua. Duh, gimana nyari temen yang enak, enggak ngorok gawenya. Aduh, puyeng mumet pala gua. Jadi pening malah gua nih. Gimana orang gawenya ngorok mulu. Aduh, gimana ya? Gua ngantuk juga dah. Goyang. Siang-siang wah. Ada yang lagi jemur nih. Aduh. Wih, bodinya men. Gurih-gurih nyoy. Aduh, jadi melek mata gue nih ngeliat si komandan bule ngorok mulu gawenya. Kasih. Aduh, pala gua ketekuk. Aduh, lagi. 1, 2, 3. Pantat gua. Lagi. Lompat. Circle. Lagi nangkap bola. Oh, wah.
asik, asik. Lagi, lompat serkelat. Ya, kayak di kolam renang gua. Aduh, nah, pokoknya lagi, lompat di tempat. Ya, cus. Aduh, pokoknya asik. Lagi. 2, 3, nangkap bola. Kayak anak kecil aja kalau lompat-lompatan. Lagi. Aduh, jumpa hitam. 1, 2, 3. Wah. Aduh, jempolan 2. Mantap. Lagi kurang. Lagi dari bawah. 1, 2, 3. Wow.